Halo, Sobat Sehat semua. Jumpa lagi dengan Nergian Health, yang akan membawakan informasi kesehatan untuk kita semua. Kali ini kami akan memberikan informasi mengenai batuk pilek anak. Penanganan yang dapat dilakukan di rumah. Batuk dan pilek sering terjadi pada anak. Herannya lagi, batuk dan pilek ini sering menyerang di saat bersamaan. Batuk pilek anak seringkali membuat tidak nyaman, karena anak jadi sulit tidur di malam hari. Perlu diwaspadai, batuk pilek anak yang dibiarkan tanpa pengobatan dalam waktu yang lama bisa berakibat serius. Orang tua harus segera melakukan penanganan pertama. Sebagai langkah awal, penanganan rumahan dapat dilakukan. Lantas, apa saja penanganan rumahan untuk mengatasi batuk pilek anak? Berikut ini penanganan rumahan untuk mengatasi batuk pilek anak. 1. Gunakan pelembab udara. Udara yang lembab dapat mengencerkan lendir sehingga anak bisa bernapas lebih mudah. Tempatkan pelembab udara di dekat tempat tidur, tapi jangan terlalu dekat dengan anak. Pastikan untuk membersihkan dan mengeringkannya setiap hari untuk mencegah kontaminasi bakteri atau jamur. 2. Perbanyak istirahat. Istirahat dapat membantu tubuh anak untuk melawan infeksi, terutama saat ia demam. Sebaiknya jangan biarkan anak bermain atau beraktivitas terlalu berat untuk mempercepat pemulihan. 3. Berikan cairan yang cukup. Air putih, jus, sup, dan cairan bening lainnya dapat membuat si kecil tetap terhidrasi. Mendapatkan asupan cairan juga dapat melonggarkan dan mengencerkan lendir. Hal tersebut membantu membersihkan saluran hidung anak. Selain itu, batuk dan aliran napas hidung bisa terasa lebih baik dan mudah setelahnya. Uap dari sup juga dapat menenangkan batuk dan meredakan tekanan sinus. 4. Berkumur dengan air garam hangat. Berkumur dengan larutan garam dapat meredakan sakit tenggorokan. Cobalah untuk berkumur dengan air garam hangat sebanyak 2 kali sehari untuk pemulihan. 5. Minum madu. Untuk meredakan batuk, berikan anak 1 sendok teh madu sesuai kebutuhan. Namun, hindari memberikan madu pada bayi, karena berisiko pada kondisi yang disebut botulisme infantil. Anak yang lebih besar dapat meminum 1 hingga 3 sendok teh madu secara langsung atau mencampurnya dengan segelas air putih. 6. Gunakan uap hangat. Udara hangat dan lembab dapat meredakan hidung tersumbat dan batuk. Orang tua dapat mengubah kamar mandi menjadi ruang uap dengan menyalakan air panas dan menutup pintu. Duduklah di kamar mandi bersama anak selama sekitar 15 menit. 7. Gunakan minyak esensial. Produk herbal ini semakin populer dan beberapa mungkin efektif meredakan batuk atau nyeri otot saat dioleskan ke kulit atau disemprotkan ke udara. Namun, sebaiknya tetap bicarakan terlebih dulu pada dokter sebelum menggunakan minyak esensial. Sebab, tidak semua minyak aman untuk anak dan dosisnya tidak diatur. Batuk dan pilek merupakan keluhan kesehatan yang terbilang umum pada anak, dan dapat berlangsung selama berhari-hari. Batuk yang dialami anak biasanya bukan kondisi serius, meskipun dapat mengganggu tidurnya. Nah, bila cara-cara di atas tidak mampu meredakan batuk pilek anak, segeralah temui dokter untuk mendapatkan penanganan yang tepat. Apalagi bila batuk pileknya disertai kesulitan bernapas atau keluhan serius lainnya. Nah, demikian yang dapat kami berikan, semoga informasi yang diberikan dapat bermanfaat. Sayangi tubuh kita, sayangi keluarga kita, jaga selalu kesehatan, ingat. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Salam sehat untuk semua.